Gox ih hnoi aengx fioux ndeic. Waan mv deix dorngx naaiv, waan hnangv nor jangx naaiv, hngaqv ndau naaiv hngaqv, fioux waan zunv, naaiv hngaqv ndui nzoih ndau naaiv, hngaqv ndui nzoih nzengc ndau, hngaqv jienv naaiv loz ndui jienv naaiv, jangx mv gaengh duqv ziux hnangv. Deix ndau wuov sopc lo haic nzauc ndui jienv naaiv, lai lo haic cuotv deix aqv. Ih hnoi naaiv benx 10 hlaax 29 faaux. Bun naaiv yie mbuo hnyapv gu'nyuoz jiex lomc gu'nyuoz, yiem ga'ndiev jiex gorn naaic hnyapv miev. Naaiv zuqc fioux njang naaiv lorqc. Ih hnoi hngaqv njang fioux njang nzengc naaiv mingh. Naaiv ga'pau, ga'pau siqv wuov. Ga'pau maeng lorqc mv baac ninh biangh siqv nyei. Mv baac siqv lorqc fungx daaih naaiv ninh daaih nduov wuov, normh siqv siqv naaiv. Normh siqv siqv nor. Fioux ndeic lorqc ih hnoi. Laengz zingh lorqc, laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc. Miev lorqc ndau hngaqv fioux nzengc ndau. Zuqc fioux njang nzengc naaiv. Haaix ndau yaac zuqc fioux. Za'nqaang naaiv yaac zuqc hngaqv njang wuov maengx gu'nyuoz. Lomc zuqc hngaqv njang wuov maengx mingh. Gox fioux yiem wuov maengx gu'nyuoz lorqc mangc gaax.